las familias disfrutando antes del partido. Este es el ambiente que se vive. Esta es la magia. Esta es la magia del Estadio Jalisco. Cuando le pregunten por qué la gente sigue viendo el estadio, porque la gente prefiere venir a Jalisco que a otros partidos, enséñales esto, muéstrales esta fiesta, la fiesta del rojinegro, la fiesta del monumental Estadio Jalisco. Y aquí podemos ver a toda la gente que se reúne después de comerse su tortita, después de echarse su cervecita, listos para entrar al Estadio Jalisco. Pero antes hacemos una pequeña parada en esto que es Lucha Cumbia y su música que pone el ambiente aquí en el Monumental, en el Estadio Jalisco, aquí en el ingreso G Norte. Estamos viendo